Ope denga sialoken Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami i bas Kinirajan Surga, terpuji gelarNdu si badia, o Bapa si ni Surga, si mereken man kami kegeluhen seh ku bas paksa wari enda. Wari enda kami banci mperingeti kerna kenangkihen Tuhan kami, Tuhan Yesus Kristus, naluken kematen, nangkih ku Surga. Malem kal ate kami bas paksa enda, Tuhan. Lit pengarapen kami, maka kami pe iatanken, Bapa, rembak ras Kam i bas Surga kesenangen. E maka Tuhan, i bas paksa enda, ngerana Kam man kami kerinana, gelah kami tetap ngasup ras megegeh ndalani wari-wari kami, naksiken kerna Kam Tuhan kami si enggo keke. Kami enggo sikap guna ngaloken KataNdu. Reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus, selamat wari kekeken Tuhan Yesus Kristus. Kita enggo menang, kuasa kematen enggo talu, ras lit pengarapenta, maka bagi Tuhanta Yesus Kristus kita pe iatanken pagi ras Ia rembak i bas Kinirajan Surga. I bas keriahen ukurta wari enda, seh ka pe kita ku bas pengogen Kata Dibata i bas Markus bindu 16 ayat 14 seh kari ku bas ayat 20 padan si mbaru. Mari sidengkehken Kata Dibata, kami ngogesa man banta kerina. Dungna Yesus encidahken baNa man ajar-ajar si 11 kalak. Asum Ia paksa man kerina. Ipandang Yesus ia kerina, sebab la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Yesus nggeluh mulih. Jenari nina Yesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Mehuli man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek, ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana, e me ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi icikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Kenca Tuhan Yesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku Surga, i jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar janah erberita ia ku japa pe. Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita si i bas Dibata nari. I je pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan Yesus Kristus, malem ateta seh ka pe ku bas wari enda si peringeti kerna Tuhanta si nangkih ku Surga. Luar biasa Kata Dibata bas wari enda. Ras cukup sengget kami erkiteken ikataken i jenda, ipandang Yesus ajar-ajarNa, sebab la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. Siapa sangka, adi murid-murid Tuhan Yesus pe tidak percaya akan kebangkitan Tuhan Yesus. Siapa yang mengira? Adi ajar-ajar si ndekah ras Yesus pe mersik denga ukurna. Kekelengen Tuhan, memang ketika i bas kapasitas sebagai manusia si terbatas, ngerana kerna kebangkitan yang belum pernah terjadi, menjadi sada hal si sulit kal guna banci si mengerti ras si pahami. E maka wajar dikunekenca ajar-ajar e lit si la tek. La tek nandangi Yesus si enggo keke. Kekelengen Tuhan. Tapi Kata Dibata alu jelas ngataken i jenda bahwa ketidakpercayaan mereka bukan sebatas erkiteken keterbatasen i bas ajar-ajar, tapi erkiteken mersik ukurna, karena kedegilan hatinya, keras kepala. Adi kalak si keras kepala, si mersik ukurna, secara umum biasana memiliki sifat tidak mau mengalah, harus menang. Bahkan ketika dia tahu dia bersalah pun, dia mengupayakan dia menang. E maka kalak si bage biasana bukan tipe orang yang mau mematuhi aturan. E maka wajar ikunekenca megati sidah lit kalak si berbuat salah, tapi ia kang si merawa. Ia erbahan salah, tapi ia kang si nalahken kalak si deban. Kekelengen Tuhan, itu bagian dari ketika kita memakai pikiran kita, si memang kin pikiran kita lebih condong untuk memenuhi keinginan tubuh dan selera kita. Adi siperdiateken ras sioge i bas ayat sebelumna, ayat 9. Alu jelas ikataken bahwa Yesus telah menampakkan dirinya kepada Maria Magdalena. Selama 40 wari, Yesus enggo encidahken bana, memberitahukan dirinya. 40 wari, Yesus membuktiken bahwa Ia enggo keke i bas si mate nari. Ernolih-nolih Ia njumpai ras ngerana. Tapi bukankah ajar-ajar si ndeher ras Ia, si enggo melala ngidah mujizat, si enggo melala ngaloken mujizat, mereka tidak percaya? Kami berpikir, karena bisa jadi ketika mereka melihat mujizat, menerima mujizat, itu hanya untuk memenuhi selera tubuh, kebutuhan tubuh, tapi tidak menambah iman percaya mereka. Erkiteken si e, kekelengen Tuhan, aminna pe ernolih-nolih Yesus enggo ncidahken bana, mereka tidak percaya. Erkiteken i bas pikirna, kalak si enggo mate isalibken, la mungkin keke. Hati-hati dengan pikiranmu. Karena pikiran cenderung sepakat dengan kemauan tubuh. Dan ingat, pikiran manusia hanya mampu menjangkau sejauh yang dia mengerti, sejauh yang dia suka. I jenda me ateta ngenehen bahwa sebenarnya kuasa Tuhan jauh melampaui kemampuan manusia dalam berpikir, dan kehendak Tuhan hanya bisa dipahami melalui kacamata iman percaya. E maka wajar dikonekenca Yesus ngatakenca, "Berbahagialah mereka yang tidak melihat namun percaya." Itulah iman yang sejati. Jadi pertanyaan, kita jadi kalak Kristen, kita si ersembah man Tuhan, apa yang lebih menonjol? Imanmu atau pikiranmu? Adi sitonjolken pikirenta, ya maka wajar persembahen pe, kas runggun pe, kas gereja pe, sihitung-hitung, sipikir-pikirken. Ya, untung-untunglah kita curiga. Karena mungkin bahkan ketika kita memberikannya pun, kita belum memberikan dengan iman. Tapi kita berikan untuk kepuasan hati kita. Dan tidak selamanya kepuasan hatimu itu menjamin kepuasan Tuhan. Dengar baik, berhenti mengandalkan pikiranmu dan hiduplah oleh karena iman percaya kepada Tuhan. Karena iman itu melampaui, melebihi pikiranmu. Kataken man kawes kemuhndu, tadingken keras kepala, percayalah pada Tuhan. Ula mersik ukur, tapi teklah man Tuhan. Perpulungen si kelengi Tuhan Yesus Kristus, genduari enggo siangka bahwa Tuhan Yesus enggo keke ras siimani, kita mengimani bahwa kebangkitan Yesus, Ia seh ku surga, i surga Ia sangana ngelakoken sada pendahin si mbelin, gelah i bas paksana pagi Ia reh mulihi lako ngelegi kita kalak si tek man baNa. Apakah kita atan pagi rembak ras Ia? Harus ingat i jenda bahwa lit tugas perintah Tuhan si harus silakoken. E me kap, beritaken Berita Si Meriah, beritaken Berita Si Mehuli kerna Tuhan Yesus si enggo mate keke naluken kematen. Sekali nari, dahinta meritaken Berita Si Mehuli, Berita Si Meriah. Kematen enggo italuken. Alu bage, bukankah kematian tidak lagi menjadi sesuatu hal yang menakutkan buat kita? Dan kenapa orang pada takut menghadapi kematian? Karena terlampau banyak menggunakan pikirannya. Dia masih memikirkan anak-anaknya, memikirkan hartanya, memikirkan istrinya, suaminya, bagaimana kalau nanti dia tinggalkan. Tapi ketika kita arah kiniteken, kita yakin dan percaya, hidup mati dalam Tuhan dan menjadi urusan Tuhan. Kekelengen Tuhan, erkiteken si e, mari ras-ras kita meritaken Berita Si Mehuli, Berita Si Meriah i bas wari kekeken enda, i bas situasi COVID, i bas pergumulenta kerna COVID-19. Aminna pe i bas situasi si bagenda, tapi kenca seh Kata Dibata enda, i bas COVID enda pe, Tuhan perintahken kita guna meritaken Berita Si Mehuli kerna kekeken Tuhan Yesus. Apa yang bisa kita lakukan? Kita ngenca metehsa, apakah kita berkelebihan berkelimpahan. Tapi pakai kesempaten enda naksiken kerna kekeken Tuhan Yesus alu cara, bapa nande turang senina. Kalau kamu merasakan berkat Tuhan, pakeken kelebihen si i bas kam, pergunaken kinibayaken si i bas kam, guna banci meritaken kerna Berita Si Mehuli, nampati turang seninanta, berbagi bagi mereka yang saat ini susah, membutuhkan pertolongan. Apai ka jaman genduari nterem kalak si butuh guna man, butuh sembako. Sudahkah kita berbagi? La gia lima keluarga, sada keluarga la gia. Engkai maka bage? Karena hidup ini bukan hanya untuk mengumpulkan harta di bumi, tapi juga mengumpulkan harta di surga. Geluh enda labo terjeng pepulung erta i doni, tapi pe mpepulung erta i sorga. Sebab kerina si ipepulung kita i bas doni enda, i bas sada paksa pagi pasti sitadingken kerinana. Tapi kerina perbahanenta si mehuli jadi kesaksin man Tuhan, si pagin em si baba ngadap ku Tuhan. Pakai kesempaten enda, i bas wari enda rencanaken berbagi man teman-temanta, gelah ia pe nggejapken erti kekeken Tuhan Yesus. Si peduaken, man banta si cukup dan mampu. Ula ka sialoken sembako si reh ku rumahta. Kataken, berikan kepada yang berkekurangan. Cukupkan yang ada padamu. Em pergumulenta. Orang Kristen harus berbeda. Kita enggo keke, kita enggo menang. Dan seharusnya kita menang dari segala sesuatu yang tidak benar. Kekelengen Tuhan, Yesus enggo nangkih ku surga. Dahinta meritaken Berita Si Meriah. Ras ikataken, ise si tek iperidiken terkelin. Loh, jadi apakah tugas jemaat mperidiken? Biasana pendeta si mperidiken. Payo, tapi kami memahami. Kita harus mperidiken dalam arti si babai kalak si lenga nandai Tuhan hidup baru, bersih dari segala kekotoran dan kejahatan duniawi. Ketika kita mabai kalak ku dalan si benar, nandai Yesus, itadingkenna si jahat, lanai ikutkenna sura-sura dagingna. I je me kita enggo mperidiken ia secara kiniteken. Ia enggo bersih erkiteken itadingkenna perbahanenna si jahat, e me dahinta i bas meritaken Berita Si Meriah. Jadi bukan soal iperidiken, payo e perlu. E sebuah simbol bahwa kita ibersihkan. Tapi yang Tuhan mau, bahwa hatimu juga bersih dari segala hal yang jahat dan kotor. Artina, kita iperintahken meritaken Berita Si Meriah, dan kita bakal berhadapan ras nterem kalak yang masih dikuasai keinginan duniawi. Si lenga tehna kebenaran, si ndaram-ndarami kerna keselamaten. Em tantangen man banta. Tapi satu keyakinan bahwa Tuhan ngatakenca dan Tuhan berjanji, Dia akan menyertai kita. Ketika Tuhan berkenan, Dia bisa pakai kamu untuk menyembuhkan yang sakit. Ketika Tuhan berkenan, Dia bisa membuat kamu tidak sakit walaupun ipatuk nipe. Tapi kembali, ketika Tuhan berkenan itu terjadi padamu, artina labo ka siban-ban, la bage maksudna. Tapi semua tanda penyertaan Tuhan akan terjadi bagi orang-orang yang dengan iman yang sungguh-sungguh meritaken Berita Si Meriah, meritaken berita kekeken Tuhan Yesus Kristus. Erkiteken si e, adi bas wari enda Yesus enggo keke, adi kematen pe italukenNa, kai nge si perlu si jadi kebiaren i bas geluhta enda? Jadi mari kekelengen Tuhan, meriah ukurta i bas wari enda, Yesus enggo keke, kematen italuken, kita enggo menang ras Tuhan Yesus, ras sicidahken kemenangenta alu kita pembarken Berita Si Meriah. Semakin siberitaken Berita Si Meriah, semakin kita akan hidup dalam kebenaran. Semakin siberitaken Berita Si Meriah, erteremna kalak si iselamatken ras nandai kerna Yesus, e me kap Juru Selamat manusia. Selamat kita ngaloken kekeken, kemenangen i bas Tuhan Yesus. E maka, siberitakenlah kemenangen enda ras kita ertoto. Kami ngataken bujur man bandu, Tuhan. Yesus enggo menang, naluken kematen, janah enggo seh i Surga kemenangen. Mungkin kami megati talu ibahan doni enda, tapi kataNdu mereken semangat man kami, bahwa ketika Tuhan menyertai kami, kami pe lit iatanken Tuhan alu Kesah Si Badia, naluken sura-sura doni, nggeluhi bas pusuh perukuren si bersih, ndalanken sura-sura Tuhan. Terpuji Kam, Bapa, reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin.